Пӗрлӗхре вӑй. Пӗрлешсен кирек мӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарма май пур. Ку апат-ҫимӗҫ туса илекенсене те пырса тивет. Коопераци йӗркелесен ӗҫлеме ансатрах. Патшалӑх енчен те тӗрев чылай. Тавара вырнаҫтарма та ҫӑмӑлрах. Республикӑра хатӗрленӗ продукцине вырӑнтах тирпейлемелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗрре кӑна мар палӑртнӑ. Паха та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе Чӑваш Енре пурӑнакансене тивӗҫтермелле. Вӗсене туянма майсем туса пама тӑрӑшать тӳре-шара. Сӑмахран, лавккари лавкка. Ҫӗршывӗпех сарӑлнӑ лавккасенче республикӑра туса илнӗ апат-ҫимӗҫе сутма утравсем хатӗрленӗ. Ку, паллах, хулара пурӑнакансемшӗн меллӗ. Вӗсем Чӑваш Енренех туянма пултараҫҫӗ. Сентресенче сӗт-ҫу тӳпи 50 процент ӳснӗ, ҫӑкӑр-булка вара 80 процент. Федераллӑ лавккасенче республикӑра туса илнӗ таварсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗрулмипе, пахча ҫимӗҫпе ыйту ҫивӗчрех. Ҫӗршыври лавккасенче ытларах пысӑк тирпейлекен предприятисен апат-ҫимӗҫӗ. Вӑтам тата пӗчӗк усламҫӑсене кунта кӗме вара йывӑртарах. Кӑҫал тӗп хулари пӗр суту-илӳ центрӗнче «Пехет» лавкка уҫӑлмалла. Унта республикӑра туса илнӗ ял хуҫалӑх таварӗсене сутӗҫ. Вӑл ҫуртӑн аялти хутӗнче вырнаҫӗ. Халӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ.